Halo cuy, di video kali ini saya akan mencoba untuk mereaction, memberikan komentar atau apalah tentang suatu video motivation yang menurutku ini sangat-sangat powerful dari Prince EA. Mungkin nanti akan saya tampilkan di sini. Jadi videonya berjudul tentang Stop Trying to be Perfect. Berhenti mengejar yang namanya kesempurnaan. Oke, langsung aja ke videonya, cus ke videonya. Perfection. The condition, state, or quality of being free from all flaws or defects. I think the actual definition should be a 10-letter word describing something that doesn't exist. Or prison. Maybe straitjacket. See, perfection is a virus, a tumor, a growth. It infects the mind of who it attaches itself to until it eventually destroys the host. I hate the very word perfection. It has driven me crazy for years, guided by fear. I was constantly comparing myself. Ini juga yang terjadi pada diriku. Aku ingin memulai channel, entah channel YouTube atau juga membuat channel di TikTok tahun lalu. Tapi baru mulai sekarang karena aku mencoba untuk mencari suatu perfect moment yang spesial. Ketika aku ingin membuat suatu video, saya sudah merekamnya dan aku ngomong, aku terlihat sangat buruk di dalam kamera dan aku berhenti untuk mencoba lagi. Itulah yang sering terjadi pada diriku tahun lalu. Dan mungkin itu terjadi karena aku mengejar yang namanya perfection. To my peers, stressing and striving to reach some idea that only existed in here. Oh, you thought perfection was real? Well, I disagree. I mean, have you ever seen a perfect tree? In real life, have you ever gone into a forest and seen a perfect tree? Nah, see, they all got a little something going on. Some lean this way, some lean that way, some have a little too much moss, and some got a whole bunch of bark that's been ripped off, but somehow they're all beautiful. But when it comes to people, we don't. Menurutku hal-hal yang tidak sempurna itulah yang membuat suatu keindahan. Contohnya ada suatu proses. Ketika kita melakukan suatu pasti gak akan indah, tetapi proses itu yang akan menjadi suatu momen yang akan kita ingat. Hasil hanya sementara, tapi proses ketika kita mengejarnya itu sangat lama terkadang. Semakin lama prosesmu, semakin kenangannya semakin indah. But when it comes to people, we don't seem to see that we are all beautiful in all of our expressions. So we dissect ourselves into pieces, judging each other, thinking perfection is something we can achieve, which leads us to feeling depleted and defeated. But Salvador Dali said it best: have no fear of perfection because you'll never reach it. Ada suatu hal yang juga memicu namanya perfection adalah adanya suatu media sosial. Kita selalu melihat hal-hal yang indah di dalam media sosial. Hidup orang lain, kita setiap detiknya membandingkan diri kita dengan diri orang lain. Kita selalu melihat keindahan itu dalam orang lain. Dan itulah yang menyebabkan patokan. Kita mematok keindahan itu dan kita ingin meraihnya. Padahal keunikan ada pada diri kita. Itulah yang membuat kita berbeda. Ladies and gentlemen, there are two doors in life. Door number 1, be perfect and be admired. Or door number 2, be real and be loved. I say choose door number 2 and choose it quick, because life's too short to try to live up to something that doesn't even exist. It makes no sense. So please create your own unique expression. Color outside the lines. Be the pretzel that refuses to knot. Be the marble that doesn't quite roll right. Do the dance that nobody's ever seen before. And don't worry if people stop and stare. Jadi pilihan kedua memang pilihan yang sangat tepat karena itu benar-benar hal yang nyata. Karena perfection adalah hal yang di luar diri kita. Suatu hal yang akan membuat kita merasa depresi mengejarnya karena sulit sekali. Bahkan
makhluk hidup di dunia ini seganteng-ganteng pun, cantik-cantik pun pasti ada kekurangannya. Pasti itu. Tuhan gak akan membuat yang namanya perfection. I mean, if the Leaning Tower of Pisa was straight, nobody would care. See, when mistakes are made, beauty is birthed. You know why they call it the Model T? Because that's how many letters it took for Henry Ford to get that darn car to work. So don't worry about always being first and getting it right. I mean, Sony's very first product they ever made, it cooked rice. So embrace your mistakes, they are to be savored. Failure is the condiment that gives success its flavor. And true success is being yourself in a world that's constantly trying to make you someone else. Lebih baik untuk mencoba yang namanya eksperimen. Karena eksperimennya lah yang akan membuatmu menjadi lebih baik. Contohnya produk Sony. Di awal produk Sony gak bagus sekarang. Tetapi mencoba untuk mencoba membuat produk pertama, kedua, memperbaiki, ketiga, melakukan eksperimen, itulah yang akan membuat suatu hal menjadi bagus. Karena eksperimen itu, percobaan itu, fokusmu bukan pada kesempurnaan, fokusmu adalah eksperimen. Buat sebanyak mungkin eksperimen dalam dirimu hingga kamu meraih yang namanya hal yang baik. You know, I was reading the other day about a Japanese tradition called kintsugi. What they do is, if an object breaks, they fill the cracks with pure gold, because they believe that when something suffers damage and has a history, it is all the more beautiful. So I say, love your cracks. You may call it brokenness, but it is the way your light will shine through. And if you have no one in your corner, then consider me your supporter, and we will smile together as society tries to diagnose our gifts as disorders. You don't need to be a perfect person with perfect makeup, perfect skills, or a perfect build. Because the truth is, real people aren't perfect. And perfect people aren't real. Videonya sangat-sangat menginspirasi. Fokus pada hal yang namanya sebuah perfection, kesempurnaan akan membuat kita tidak real, tidak nyata. Terkadang ada suatu hal yang sangat kurang, tapi membuat hal itu menjadi lebih besar. Itulah yang akan terjadi sekarang ketika kamu mengeksperimen dirimu dan tidak mencoba mengejar yang namanya kesempurnaan. Terima kasih telah menonton video kali ini dengan topik kesempurnaan. Karena video pertama jauhlah dari kata sempurna. Thanks for watching. Hope you come back to this channel. Thanks for watching.